Nambars mungsom ni le khat kanan mi te tunga vual zo na huan kanan mi kumpipa arat simlama omin atharim lampi a Israel mi te ahong pai u chi a kigen anaza a huchin Israel mi te anado a gam galmat khen khat anei hi Israel mi ten topa kyang a thu achiam wa ka khut wa hiai mi te na hon piak le a khwa u ka hi mang ding u achi u topan Israel mi te thu apoma akyang wa kanan mi te apia a amau a khwa te a hi mang u hi huaimun min horma asa u hi dalgul hortang apan tuipi sanlama edom gam kwal khum in apaiwa alampi ziakin mipi alunglel ma uhi mipi ten pathian le mosi akal in gamdai a sidia bangdinga ai gupta a pan hon pi hian hiya tangho la omlo tui la omlo hiai tangho ki huaila kahin na un aki hi achi hi u huchi in topan mipi laka gul gukha te asola mi te atuwa Israel mi te tampi asi uhi huaizakin mi te mosi kyanga ahong pai wa topa le nangkal a kana pau kahi hialu ilak wa gul te lamang ding in topa kyanga thum di ve achi uhi huchi in mi te ading in mosi athum hi topan mosi kyanga gul gukha limbol in la huam le ka khain huan hichi a hi ding a gul tuk mi pe ma in huai a et ule adam ding u achi hi huchi in mosi in dal gul a bol a huam le ka a khai a huan hichi a hong hi a gul tuk mi pe ma in huai dal gul a et ule adam u hi hortang apan muap phaizang Israel swante apai zelwa obot a gya phol asat uhi obot apan apai non wa niswa na lam moab gamdai bul ije abarim a gya phol asat uhi huai apan apai non wa jerat phaizang a gya phol asat uhi huai apan apai non wa amorte gamgi apan hong dok tuam gamdai a Arnon lelam a gya phwal asat uhi Arnon bel Moab gamgi Moab le amorte ki kala om ahi huaizakin topa kidona te laibua tuipi san a Arnon luita te a artena a luang khia luite le Moab gamgi a omte a athilhi te achi huai apan ber a apainon wa huai bel topan mosi kyang a mi pi te samkhom in la tui kape ding achi na tui le ahi huchi in Israel ten hiaila asa u o tui khuk hong ki kho hia in la athu la in sa un dan petu in akok mu bang a million te ule mi pi te heutu ten a khet buk u to alai u tui khuk chi in huchi in agamdai apan matana apan nahaliel apan bamot apan moab lo a phaizang le gamdai sunsuk jesimon lam nga pisga vuma apai uhi kumpipa sihon tunga vualzona Israel mi te amor te kumpipa sihon kyanga mi asolwa nagam a hon pai suak sak ve lowa hiam grape huana hiam kapial ke ding wa tui ka don ke ding u nagam ka khen masya u kumpipa lamlian a kapai zel ding u chi in himale sihon in Israel mi te agam a apai suak u aphal ke hi sihon in ami te ting akai khom vek a Israel mi te do ding in gamdaya aki sajota hi jahaz avatung wa huai a Israel mi te ado u Israel mi te nam sau in amau athatwa agam Arnon apan jaboktan in amon swante tan in alazo u uhi amon swante gamgi kulnei ahi iziak in agam chiang lel alazo uhi Israel mi ten huai khwa teng alawa Israel mi ten amor te khwa teng alwa uhi Hashbo le a khopel teng leng
ateng leng ateng uhi hesbo khwabel amorte kumpipa sihon khwa ahi ama huaima a moab kumpipa aswala akhut apan gam teng amor tan alak sakpa ahi huaizakin pauna gen ten hesbona hong pai in kilam thak hen sihon khopi kilam thak hen achiu hesbon apan mei ahong pota sihon khopi apan mei kwang moab a ar akang hin a arnon a mun sanga topa te to o moab natung agikhi namang thangta o kemos mi aman amorte kumpipa sihon kyanga tapate galtai te bangin le tanu te saltang te bangin api hi himale amao kakapwa dibon tan in hesbo amang thangta huchi in nopha tan in kahi mangu huaya medaba tan apha hi huchi bang in amorte gam a Israel mi te ateng uhi mosi in jazir en heding in mi asola akhwate ala wa huai ateng amorte ahol khia uhi kumpipa ok tung a walzo na akignon wa basan lampia apaito wa basan kumpipa ok amau doding in ama le amite ting Adriel a aki sakhia uhi topan mosi kyang a amau lauken ama amite ting le agam na khuta kahon pehin ta hi hesbon a amorte kumpipa sihon tung a nahi bang in nahi ding a hi achi hi huchi in ama le tapate hoi him nei lo in amite ting to athat wa agam alwa sakta uhi